kasutad tööks telefoni, tahvlit, sülearvutit, taskuruuterit või nutikella? Jah, seadmeid on mitu, aga pakette ikka vaid üks. Telia mobiilse äriga jagad oma internetipaketti kas või piiramatult kuni 5 seadme vahel, et saaksid muretult töötada igal pool ja igas seadmes. Vaata mobiilse äri võimalusi Telia kodulehel. Kuku Raadios välja öeldud seisukohad ei pea ühtima Kuku Raadio seisukohtadega. Te kuulate Kuku Raadiot. Tere hommikupoolikult, head kuulajad, meil on käes 22. veebruar 21. aastal ja Digitund on eetris, et rääkida natukene viimase nädala jagu aja põnevamatest tehnoloogia uudistest ja jagame oma muljed ja kommentaare sel teemal ja räägime esmalt sellest, kuidas Austraalias on selline maamärk otsus sündinud, kus linkimise eest nõutakse tasu ja Facebook ütleb, et ta enam ei luba siis linkida sinna, millest peab maksma. Et räägime sellest meedia ja tehnoloogia ristteest ja sõlmpunktist. Ja kui selle kõrvale jääb aega, siis me räägime veel ühest natukene võib-olla sarnasest teemast. Uus sotsiaalvõrgustik on maailmas lendu minemas, selle nimi on Clubhouse ja see on üsna eriline. Ja millest me veel räägime, Telia toob uue teenuse Eestis välja, mis pakub koju nüüd Wi-Fit, aga mitte niisama Wi-Fit, natukene paremat Wi-Fit. Ants lubab, et krüptokaevandajatele pannakse päitsed pähe ja normaalsed inimesed saavad hakata uuesti graafikakaarte ostma, et mängida põnevaid uusi arvutimänge. Ja saate lõpus võib-olla räägime ühest uuest arvutist, aga selline tuleb tänane saade. Digitund. No nii, Digitund on nüüd alguse saanud ja meil on tegelikult peale minu, keda ma unustasin tutvustada, Hans Lõugas, olen mina, Henrik Roonemaa on teine saatejuht. Peale meie kahe on meil ka kolmas saate osaline Andreas Kaju. Tere, Andreas! Tere! Me kutsusime Andrease, kes on suhtekorraldaja ja ütleme meediaekspert, kui ma nüüd õigesti võiksin sind tituleerida. Ta vangutab pead, vist nõustub. Siis me tahaksime rääkida sellest, mis mõju sellel Austraalias toimunud siis võimuvõitlusel on. Ma teen sellise hästi üldise sissejuhatuse kuulajatele, kes teemat ei tea, siis seal on tükkimat aega juba ringelnud seaduseelnõu, millega kohustati suuri internetiplatvorme nagu Google ja Facebook sõlmima kokkuleppeid kohalike meediaväljaannetega, et kui keegi mingi link ilmub, kas siis Google'i otsingu tulemustes või Facebooki postitustes mõnele uudisväljaande artiklile, siis peavad need väljaanded selle eest saama mingisuguse väikese tasu või maksu ja muidugi Google ja Facebook seda ei nõustunud sellega ja Facebook nüüd lõpetas selle vaidluse sellise otsusega eelmisel nädalal, et ütles, et meil ei tohi meie lehel ei tohi ilmuda enam ühtegi linki Austraalia uudisväljaannetele, et kui mõni inimene selle postitab, tahab teisele saata, siis sellist ei ilmu. Mis justkui lõikab ära Austraalia meedia ülejäänud internetist, vähemalt need, kes sotsiaalvõrgustik kasutavad ja meid muidugi ei huvita mitte ainult Austraalia, vaid et kas see nüüd ongi tulevik? Kuidas minu sissejuhatus muidu on? Kas see põhimõtteliselt, Henrik ja Andreas, on see nii? Ma lisaks omalt poolt võib-olla nii palju, et seal on see suurem kemplemine tegelikult käib, seal on kolmas osapool veel ja tema nimi on Rupert Murdoch, kes on siis suur meediamogul ja suurem osa Austraalia meediast on kuidagi tema käpa all, et vaatasin siin ameeriklased ütlesid, et see seadus, mida Austraalia valitsus on teinud, et selle sama hästi oleks võinud härra Murdoch ise kirjutada ja kes teab, võib-olla kirjutaski, ja seal tegelikult see seadus ei ole ju veel päris vastu võetud, nad ikkagi plaanivad seda vist sel nädalal teha, aga juba enne jõudsid siis Google ja Murdochi seltskond jõudsid omavahel teha seaduse välise lepingu kirjutada alla, kus nad siis, Google hakkab siis maksma Murdochile väga suuri summasid, nagu Murdoch või tema firma ise ütles. Nii et Google justkui nagu andis alla, ütles, et okei, ja Facebook ei andnud alla, võitleb edasi ja tõmbas siis Austraalia pimedaks. Aga ma ei tea, ma annan nüüd Andres sulle sõna. Ja kui veel eriti täpne olla, siis otseselt ei mindud seadusest mööda selle Google'i ja News Corpi ehk Rupert Murdochi diiliga, vaid see oli seda seadust kasutas seda võimalust, et võib minna ja teha eraldi ka otselepinguid uudistetootjatega selleks, et hüvitada siis nende linkidest. Aga iseenesest see kõik on väga huvitav teema, et ega
ka Euroopaski on juba ju näiteid, kuidas üksikutes riikides on mindud kokkuleppele suurte sotsiaalmeediaplatvormide või siis ka Google'i ja riigi vahel Prantsusmaal seal lepiti kokku, et makstakse mingi 50 miljonit aastas otse uudistetootjatele ja nii edasi, et siin on nagu 2 eraldi probleemi, mida on proovitud siia seadusesse kokku panna. Esimene probleem on see, et traditsioonilisel ajakirjandusel on läinud väga kehvasti viimased 15 aastat reklaamiturul. Täpselt sama seis on Eestis. Eestis ei ole siiamaani reklaamiturg taastunud finantskriisi eelsesse aega, kui see oli umbes mingi 120 miljonit eurot viimane aasta, ma arvan, või umbes sinna kanti on nüüd tõusnud, et Eesti reklaamiturg on objektiivselt umbes sarnane, aga mis vahepeal muidugi on juhtunud Eestis on see, et ma ei tea, poole või 2/3, keegi täpselt ei tea, sellest samast numbrist moodustab juba täiendav reklaamiraha, mis on läinud samal ajal siis Google'isse ja Facebooki. Et kuidas sellest rahast osa saada, kuidas saada raha nendelt, kellel seda on see probleem, mida Austraalia valitsus on üritanud lahendada ja selge on see, et selle blufiga nagu ei pea alati kaasa minema, sest et mis tulemusena juhtubki, et kui vastab tõele see, mida Facebook ütleb, et kuulge, et Austraalia uudiste tegijad lingid on 4% nagu meie newsfeedidest inimestest, kes on Austraalias, siis nendele ei maksa midagi sellest nagu loobuda, eks ole. Aga Austraalia uudisteportaalidele, kelle jaoks Facebookist tuleb traffic, veebiliiklus on veerand või pool või rohkemgi väiksemate portaalide puhul, nende jaoks on see katastroof, on ju. Et selles mõttes keeruline. Katastroof, mida nad ise soovisid endale, mulle tundub, või ise töötasid selle nimel, et see juhtuks. Nad vist ei oodanud, et nad jalga tulistatakse, aga nüüd on neil üks haav on reklaamiraha kukkumas ja teine haav on sellest, et nüüd ka Facebook ei luba linkida enam. Ja aga see reklaami, ütleme, kogu see teema on nagu Facebookile minu meelest ikkagi, kuidas ma ütlen, nagu liiga tegemine või? Sellepärast, et see seadus on, kes teab, kuidas seda tõlgendama hakatakse, aga sealt põhimõtteliselt võib välja lugeda, et isegi juhul, kui ajaleht näiteks paneb ise oma artikli lingi Facebooki üles, siis Facebook peab selle eest sellele ajalehele maksma hakkama. Et see on üsna, Facebooki seisukohast on see täiesti absurdne seadus. Ja vaakumis ma oleks suga 100% nõus on ja eriti siukse libertaarse või parempoolse vabaturumajanduse ilmavaate esindajana seda enam veel. Siin on mõned agad, eks ole, et me ei ela vaakumis, et meil tegelikult on Facebook, kes on nagu ka ülejäänud käitumisega maailmas nagu mitmesuguste praktikatega silma paistnud. Ja varasemalt neil on olnud nagu suuri probleeme sõnavabaduse, mõttevabaduse, vaba kogunemise või kogunemisvabaduse ja vaba ideede vahetuse, ideaalide eesmärgina on väga suuri raskusi olnud, ma ei tea, fašistliku, paremäärmusliku diktaatorid erineva sotsiaalmeedia sisu mahavõtmisega, kui see on nagu opositsiooni õigusi oluliselt diskrimineerinud või lihtsalt levitanud mingit saasta, eks ole. Et siiamaani on üleval mingi sadu Stop the Steal, mingid kogukondi, kes levitavad ei tea mis jura seal USAs ja nii edasi. Et üldiselt neil on nagu suured probleemid sisu tsenseerimisega, eks ole. Aga sellisel juhul, kui Austraalia ütleb, et kuulge, et makske nagu raha, eks ole, mis ma arvan, et on vale lähenemine iseenesest, aga lihtsalt see näitab, et Facebookil ei ole mingit probleeme tsenseerimisega, sõltub nagu motiividest. Ja sellega nad kaotavad selle nagu PR-sõja kindlasti pikas perspektiivis ja see suurendab, kasvatab nagu eksponentsiaalselt erinevate riikide isu hakata reguleerima solidaarselt Austraalia valitsusega. Mulle tundub, et selle Facebooki, selle praeguse lahenduse veel üks puudujääk on see, et ta on nagu libe tee, et sa kunagi ei tea, kes võib olla järgmine, mitte siis Facebook, aga teine väljaanne, kes avastab, et keegi on tema kasutajatest postitanud lingi ja see link läheb väga kalliks maksma sellele ettevõttele. Mis sa arvad, mis Austraalia valitsuse viga oli või kas seal üldse on mingisugune lahendustee selle suure kahe nagu probleemi vahel? Ei, ma arvan, et ikka on ju ja need Euroopa esimesed praktikad nendele kokkulepetele jõudmisest näitavad, et see on võimalik, lihtsalt nagu lingitasu ei ole see, osalt nende samade probleemide tõttu, mida sina viitad, et millega see siis lõpeb, et kui mina teen ettekanded ja ma tihti peale virutan sisu nagu mujalt, aga ma viitan oma ettekannetes, eks ole, on lingid ja allikaviited, eks ole. Et kas see peaks lõppema ka sellega, et mina peaks hakkama ka kellelegi tasuma, et kas see on see, kuhu siis see autoriõigus meid nagu peaks viima, et see on ka nagu
ei ole ilmselt see soovitud mängumaa. Ja teine asi on see, et millega need nagu uudistetootjad ei tohi üle pingutada, on ettekujutus, et nende sisu on väärtuslik. No nii väärtuslik, et selle eest ollakse valmis nagu maksma. Et neil on probleeme sellega tänagi juba, et eraisikutelt inimestelt, et veel vähem saavad nad raha nagu nendelt, kelle jaoks see sisu iseenesest nagu suurt midagi ei tähenda. Et need probleemid on mujal, probleemid on selles, et ajakirjandusel läheb objektiivselt kehvasti. Mina usun ka, et meie vaatamata oma parempoolsusele, et meie huvi ühiskonnana on mõelda välja viise, kuidas ajakirjandust toetada täiendavalt. See võib tähendada ka täiendava raha juhtimist neile. See võib olla ka läbi sihtotstarbelise maksu. Miks mitte, on ju, päeva lõpuks. Aga see lingitasu lihtsalt, see alusmehaanikana on lihtsalt kehv, et mingi muu digimaks käibe pealt, mis iganes muu lahendusena oleks sellisel juhul palju ausam. Ja ma tegelikult tahaksin veel väga nõustuda selle PR-sõjaga, mis Andreas välja tõid, et mulle nagu kangastus olukord, kus reaalselt täna, ma arvan ka, et Austraalia valitsus põhimõtteliselt teeb õiget asja või ütleme, et nad lahendavad õiget probleemi. Ometi küsimus on see, et kas meediaväljaanded peaksid seda turutingimust ise lahendama ehk pakkuma paremat toodet kui Facebook ja kas see on võimalik. Aga antud seadusega minu arvates Facebookile tehakse liiga, aga fenomenaalne oli vaadata maailma liidrite vastuseid sellele, kus Facebookil ei ole lihtsalt ühtegi sõpra. Euroopa Liit täitsa ühemõtteliselt Austraaliaga koos, Suurbritannia täiesti ühemõtteliselt Austraaliaga koos. USA valitsus on suhteliselt vait olnud, aga osa ühiskond ei ole täna, ütleme, eriti see osa ühiskonnast, kes meediat teeb, et ei ole täna Facebooki sõber. Nii et see on nagu väga suur firma, kellel ei ole sõpru ja kellele täna tehakse liiga ja see Eestis on vanasõna selle jaoks külvad tuult, lõikad tormi. Ja mulle tundub, see on see, mida Facebook on praegu sunnitud tegema. Ja 100% nõus, aga selle põhjuseks, miks Facebookil sõpru ei ole mitte see, et ta ei tasu linkide eest, just nende muude otsuste tõttu, mida nad on teinud, et nad ei ole suutnud nagu välja mõelda, kas nad on siis tõesti vaba mõtte ideede vahetuse platvorm, kuhu kõigil on ligipääs ja kus kõik saavad teha, mis nad tahavad, või siis kuna nad on nii suureks muutunud ja mõjutavad reaalselt nagu riikide poliitikat, isegi selles ise osalemata, nad võimaldavad seda teistel osapooltel teha, et kas nad selles kontekstis peaksid seda moel või teiselt tsenseerima ja alluma nende riikide seadustele, mille jurisdiktsioonides nad tegutsevad. Ja kuna nad pole seda tasakaalupunkti siiani leidnud, see ongi super raske ilmselt, siis sellest ka kõik need probleemid, mille eest neid nüüd tahetakse karistada. Me teeme siia väikse pausi ja siis räägime edasi. Digitund on tagasi eetris ja jätkaksime siin kolmekesi vestlust saatekülalise Andreas Kajuga meediateemadel, sotsiaalmeediateemadel. Nimelt on viimasel ajal meteoorina tõusnud taevasse, kuigi vist meteoriit pigem langeb, vale kujund. Väga selline põnev uus äpp Clubhouse, mis on inimestele omavaheliseks suhtlemiseks mõeldud ainult üle heli, üle audio, üle siis kõneldakse üksteisega. Ja mis on selle juures veel väga oluline, ta on sotsiaalne, ehk need kõik jutuajamised, mida inimesed räägivad seal, toimuvad sellistes ruumides või klubides, et mitte üks ühele, vaid üks mitmele ning kõik on reaalajas, ehk siis sa ei saa kunagi kuulata järgi selles äpis, mida varem on räägitud, mis oli eilne või 5 minutit tagasi toimunud vestlus, vaid kõik on just praegusel hetkel ja mina olen seda natuke avastanud, Henrik on seda vist natuke avastanud, Andreas on seda natuke avastanud. Miks ma seda niimoodi rõhutan on see, et see on üks neist äppidest, mis mängib raskesti kättesaadavat, ehk seda on teinud keeruliseks igahe sellega liituda ja sinna sisse saamiseks peab sul olema esiteks õiget sorti telefon, iPhone, kuna teiste telefonidel tuleb äpp on alles valmimisel, lisaks peab olema kutse, keegi seal sees peab sind kutsuma, aga on see Clubhouse teie arvates nüüd nii erakordne, nagu mul on jäänud mulje, et väga paljude jaoks on see kõige põnevam asi viimaste 2 aasta jooksul üldse sotsiaalmeedias? Minu jaoks on ta huvitav küll, aga mina olen muidugi nagu spetsiifiline segment, et minu jaoks miks ta on huvitav on see, et ma olen nüüd ka olnud vist pealt, ma ei tea, 11-12 aastat Twitteris. Ja keegi siin meenutas, ma just kuulasin ühte podcasti, siis keegi meenutas, et alguses Twitter oli ju
põhimõtteliselt koht, kus tehti staatus update, et kirjutasin, et lähen poodi ja siis postitan. Mul oli umbes samamoodi, aga hiljem ta muutus ikkagi palju huvitavamaks, vahetuks nagu vestlusvõimaluseks ja ka minu elus on olnud reaalselt nagu ägedaid sündmusi tänu Twitterile. Mul on olnud võimalik ühendust võtta inimestega, kellega ma muidu ei peaks olema, mul ei ole ühiseid sotsiaalseid kontakte ja kui mul on olnud midagi asjalikku öelda, siis nad on võtnud vaevaks tihtipeale vastata ja mitmete väga huvitavate inimestega, keda võib isegi endale kuidagi eeskujudeks pidada mingites valdkondades või huvi pakkuvateks, on õnnestunud nagu millestki rääkida või saada midagi teada. Aga loomulikult kogu see poliitikavärk on selle teinud nagu aukseks, eks, ja nad on ka nii suureks kasvanud ja sealt on kogu see osa, seda on raske, sa pead väga agressiivselt modereerima kogu oma seda Twitteri voogu, et selleks sulle vähegi nagu seeditab. See on nagu üks aspekt, mida Clubhouse proovib nüüd nagu taas elustada, on sellised vahetud diskussioonid, selline suuline vestlusvorm, eriti ajastul, kus enamus meie vestlusvorme on nagu kirjalikud, edasi-tagasi kirjade saatmine, edasi-tagasi artiklite avaldamine, et selle asemel tuua tagasi sellist nagu inimesele omast suulist vahetu vestluse vormi intellektuaalse või intelligentse või huvitava, huvipakkuva nagu ideede vahetamiseks. Ja just see, et on kõigile avatud endiselt, see on ka Twitteri alguse nagu parimas ideaalis, on väga huvitav. No väikse lõksuga on ju, et avatud selles mõttes, et kui sa sisse oled saanud, sa võid liituda ükskõik mis temaatilise jutu vestlusega on ju, ja käe püsti panna seal ja võib-olla moderaator annab sulle sõna ka. Just, et ma ise vaatan ka, et ma pole ühtegi oma viitekutsest veel suutnud ära kasutada, et ma nii agressiivne kasutaja pole, et mul on veel 5 inimest kutsumata, et kui mõni raadiokuulaja tahab, et ma seda kahtlemata teeksin, siis võib mulle anda otse. Ja mul on ka muide, ma vaatasin, nad annavad kogu aeg kutseid juurde, aga seal on see üks väike aga, et selleks, et kedagi kutsuda, sa pead andma Clubhouse'ile ligipääsu kõigile oma telefonis olevatele kontaktidele, mis on siis selline sa laed oma numbrid üles põhimõtteliselt. Parafraseerides Eesti poliitikat, et käib selline vorstide vahetus on ju. Seda me teeme muidugi paljudes muudes platvormides ka tegelikult ja oleme tõenäoliselt need load ka varem või hiljem andnud nende hüved. Peab arvestama, aga sellel Clubhouse'il on üks aspekt veel, mis on minu jaoks huvitav. Mulle väga meeldib see, et ütleme, see Twitteri sellist trollimise ja värdjastumise probleemi on suhteliselt hea lahendada seal Clubhouse'is, et keeruline on läbustada, kui see kõik on suuline ja moderaator paneb lihtsalt kinni selle, kes seal nagu tühjalt lärmama hakkab, on ju. Ja sa ei saagi sõna, et see on hea. Teistpidi see võrgu, ütleme selline retweetimist ju ei ole, et see võrgustumise efekt mõju on selle võrra väiksem, aga mulle tundub, et see Clubhouse on mingis mõttes nagu koroona aja toode, et ta võimaldab sul olla sotsiaalne ilma, et sa peaks istuma kuskil vahtima ekraani. Ilma, et sa oleksid Teamsis või Zoomis või trükiks või et sa võid koeraga jalutada või on ju metsa vahel suusatada ja ikkagi olla sotsiaalne. Ja see on minu meelest väga lahe aspekt tema puhul. On, aga näiteks siin ongi, ma toon põhjuse, et miks ma seda nii palju tõenäoliselt kasutanud pole, kui ma võiksin, on see, et miks ma podcast'e kasutan, on see, et mulle nagu live meedia ei sobi, sest et mul on päevad muid asju täis, eks ole, et hommikust õhtuni on töö ja õhtust hommikuni on pere ja nädalavahetusel vastupidi. Et sinna vahele nagu midagi schedule'ida kalendrisse on raske, pigem ma eelistan seda järgi kuulata ja üks nagu positiivne kompromiss, mis ongi toimunud sellel rindel on see, et kuigi Clubhouse just või järgi kuulamist ei peaks võimaldama, siis üks kõige populaarsemaid podcast nagu VC-de valdkonnas, mis on Mark Andreessen ja Ben Horowitzi pühapäeva õhtune one-on-one, siis selle nad panevad ise oma selle fondi podcastide voo alla ülesse tagantjärgi, et oleks võimalik nagu kogu nende publikul seda nautida. See on väga hea aspekt ja ma tahtsin ka öelda, et olles sinna pidur võib-olla selles jutuajamises siin minu arvates Clubhouse ei tööta üldse, et ma pean röövima oma muust päevakavast seda aega, et sinna seda kuulata ja ma ei taha seda teha ja siis ma jään ilma kõigest põnevast. Aga see on hea aspekt, et kõiki neid asju saab salvestada ja paremad kõnelejad siis levitavad oma sisuga teistes formaatides, aga meie aeg on siit saanud praeguseks otsa. Digitund läheb pausile. Digitund. No nii, Digitund on nüüd tagasi eetris ja vaatame veel, mis on viimastel päevadel nädalal uudist olnud ja Telia Eesti üks
suurimaid telekomi operaatoreid on siis välja toomas või toonud õigemini juba sellise teenuse, mis pakub teile Wi-Fit koju. Et ei tundu justkui üllatuslik Wi-Fi, see on ju olemas, aga tegelikult mulle tundub, et see uus teenus vist tabab päris huvitavat sellist punkti, mis paljudel inimestel on probleemiks, sest et Wi-Fi võib kodus levida, aga tegelikult sa ei saa oma telefoni arvutisse korralikku kiirust. Ja Telia uus teenus peaks seda kiirust pakkuma, on ju. Jaa, no oma olemuselt on tegemist tehnoloogiaga, mis on tegelikult juba mitu aastat turul olnud, aga seadmed on hästi kallid ja tegelikult on siiamaani kallid, selle nimi on Mesh Wi-Fi. Ja see mõte on siis see, et sul on kodus mitu Wi-Fi tugijaama, mitte siis ainult, eks ole, see üks, tavaliselt on sul siis Telia või Elisa või kellegi ruuter, eks ole, kuskil, kus see kaabel on, tavaliselt on see koridoris jalatsi kapi taga, kus levi omadused on nagu on. Ja sinna ta jääb ja siis, kui sul on natukenegi suurem kodu ja kiviseinad näiteks vahel veel, et siis on probleeme paljudel. Aga Meshi mõte on see, et sa paned neid tugijaamu mitmesse kohta oma koju, need külvad oma kodu üle ja siis nad tegelikult suhtlevad kõik omavahel ja siis suhtlevad ka selle algse Wi-Fi ruuteriga ja nad tekitavad sulle siis ühe võrgu, millel on üks nimi ja tavaliselt, kui on vähegi korralikud seadmed, siis ikkagi on ka niimoodi, et sa võid oma telefoni või arvuti või midagi võtta, kõndida ühest kohast teise ja siis need tugijaamad annavad sind viisakalt siis järgmisele tugijaamale üle, et kus levi parem on, et sul on mitmest Wi-Fi seadmest tekib selline katkematu Wi-Fi võrkkoju ja kuna neid seadmeid on palju, siis levi on ka parem. Ma ei tea, minul on kodus, kas sul on tavaline, Hans, või on ka selline? Mul ei ole seda nii-öelda, siis ametlikult on ikkagi see Mesh Wi-Fi on see, kus sul on ühe tootja spetsiaalsed purgid sellised, on ju, mis sa vanad eri nurkadesse, et mul on lihtsalt mitu erinevat ruuterit ja tegelikult ma olen nagu täiesti veendunud, et see on väga vajalik, et normaalne inimene võiks nii öelda, et ei hakka panema mitut ruuterit, sest selle haldamine on keeruline, vaid et sul on üks äpp, üks koht, kus sa saad seal lihtsalt tööle panna ja toimib ja ma arvan, et kui ma nüüd õigesti aru saan, siis on ka selle Telia teenuse see pluss, et sul ei ole vaja ise seda väga seadistada, et sa ei pea olema spetsialist, vaid sul on, teed äpi lahti ja vaatad, mis selle võrgu nimi ja parool on. Vot ma ei ole ise proovida saanud, niimoodi nad lubavad, et on äpiga seadistamine ja minul on see, ma ei mäleta kelle oma, Linksyssi või Netgeari või kellegi selline süsteem, mille sa saad, igaüks saab tegelikult minna poodi ja osta, aga nad on suhteliselt kallid, ikkagi seal ütleme paarisajast eurost ja ülespoole, sõltub ka nendest nii-öelda tugijaamade arvust, mis sa tahad panna. Et kui me vaatame seda Telia hinda, siis 2 tugijaamaga teenus on 9 eurot kuus, mis on tegelikult arvestades seda, mis sa saad selle eest, see on väga normaalne hind. Sest et kui sa läheksid seda poest ostma, siis alla 200 sa kindlasti sellist asja ei saaks. 2 tugijaamaga ma isegi arvan, et võib-olla 250-300 ja iseenesest need seadmed, mida Telia sinna pakub, on täitsa korralikud, et see firma on AirTies ja nad ongi keskendunud telkodele siis selliste lahenduste pakkumisele. Et nad ei ole näiteks Linksys või Netgear, kes müüb karpe sinu ja minusugustele, et me saame koju need püsti panna, vaid nad müüvad telkodele ja telkod siis nagu rendivad välja. Aga on ka 5 GHz Wi-Fi tugi, kõik näitajad on väga korralikud nendel AirTiesi seadmetel ja 2 tugiseadmega Telia ise ütleb, et 160 ruutmeetrit saab, kuni 160 ruutu saab kaetud ja tegelikult saab ka seal veel vaatasin, on kallimaid pakette on ka, et lausa kuni 6 seadet ja sel juhul üle 240 ruutmeetri. Nii et see on muidugi väga indikatiivne, sellepärast, et kui sul on palju foolummütsikestega kaetud betoonpunkreid, siis ruutmeetrite arv ei loe, nii et siis sul on niikuinii probleem. Et see ongi see alati, et jube raske on tegelikult öelda välja ühte kuldreeglit, sest see Wi-Fi on nii sellest olukorrast ja keskkonnast sõltuv nähtus ja selle levi ja kvaliteet, et nagu jube raske on öelda, et see sobib, on ju. Sest et üks asi on see, et milline on su nii-öelda elamu selline siis üldplaan, et kas seal on soppe palju või on avar, millised on seinad, aga lõpuks on ka see, et sa võid arvata, et mul on puuseinad ja kõik on väga mõnus, aga hoopis probleemiks on eestlaste suurim vaenlane naaber, et naabril on mingisugused väga näiteks võimsa sellise leviga Wi-Fi saatja või mis siis rikub sinu kanalid ära ja siis tegelikult lahendus see, et sul on need
mitu tükki, nagu selles kärgvõrgus on ja nad igaüks on üsnagi madala võimsusega, et nad ei sekku, ei ulatu väga kaugele see leviala, aga kui on mitu tükki, siis sa oled alati heas levis ja see piisab jälle, nii et seal on hästi palju erinevaid selliseid nüansse, aga ühes asjas mina olen küll veendunud, et kui kodus internetiühendus on kehv, siis päris palju saab ära teha oma kodust väljumata, ehk siis oma kodus selle sama wifi'ga, et enne kui hakata vaatama, et kas mul on vaja kiiremat paketti või midagi muud sellist. Ja siin on veel üks asi, mida paljud ütleme, mitte tehnoloogia inimesed ei saa alati aru, on see, et internet tuleb su koju kahes jaos või ütleme, et see kodune internet toimib sul nagu kahes erinevas jaos, et kui midagi on aeglane, siis ta võib olla aeglane kahest kohast. Ja üks esimene jagu on siis nii-öelda see kaabel, mis tuleb sulle, Telia kaabel, mis tuleb sulle korterisse või majja sisse. Eks? Ja teine on siis see küsimus, et kuidas see internet sul seal sinu enda kodus edasi jaotub. Ja need on täitsa erinevad süsteemid, ehk et sul midagi on aeglane, midagi ei toimi, siis võib-olla on katki ühendus sinu kodust Teliani, või Elisani või kelleni iganes, eks ole. Aga võib-olla on katki need ühendused või probleemsed need ühendused sinu kodu sees ja ma arvan päris tihti ongi tegelikult probleemiks see sama, et need kodusisene jaotus on kehva, et see wifi ruuter ongi õlatsi kapi taga on ja seinad ongi kivist ja kõige lihtsam seda ju proovida tegelikult on leida, ma ei tea, arvuti, sülearvuti, minna sinna Telia ruuteri juurde, panna arvuti sinna kaabliga külge. Just, kaabli kontroll, kõige tähtsam. Lülitad wifi välja ja teed kiiruse testi. Ja kui siis on kõik normaalne ja wifi's ei ole normaalne, siis sul ongi see probleem, et majja tuleb hästi, aga majas edasi ei levi ja sellisel juhul sellest smart wifi'st võib päris palju kasu olla. Ma mõtlen, enne pausi äkki me jõuame ära rääkida ühe meie lemmikteema, mis siin on ka kuude kaupa käinud, graafikakaartide põud. Mulle muide mitu inimest meile Geeniusesse kirjutanud, et miks ei saa PlayStation 5 osta, et seal on ka põud. Aga räägime praegu selle graafikakaartide teema enne ära. No see graafikkaartide põud on nagu meeletu, ma saan aru, et ükskõik kust küsid ei ole poodides ja järelturg on eBay's ja igasugustes foorumites Eestis, siis, mis on hinnavaatlus, kus saab neid osta ka tohutu juurdehindlusega. Et keegi, kes tahab tegeleda normaalselt mängimisega, ei saa seda teha või peab väga palju juurde maksma ja põhjus on selles, et kui sul on üks graafikakaart normaalne, võtame siis selle mõne 3000 seeriakaardi, mis tuli eelmisel sügisel välja Nvidialt, paned selle oma arvutisse, siis on, kuidas öelda, peaaegu 2 klikki või ülilihtne käivitada programm, mis hakkab selle graafikakaardiga kaevandama ja toob sulle sisse siis krüptoraha ja see kaevandamine on nii tulus ja lihtne, et kõik lihtsalt teevad seda ja keegi ei mängi või siis mängimiseks nagu sa ei saagi enam osta. Aga sellele võib tulla nüüd lahendus, sest et Nvidia lubab, et neil on nüüd tulemas välja uus kaart kuu lõpus, 25. veebruar vist on see päev, RTX 3060, mis on nagu, peaks olema selline soodsam ja võiks vist öelda nõrgem on ju, kui need eelmise sügise välja tulnud kaardid. Aga oluline väike aspekt on, et need driverid või see tarkvara, millega see kaart töötab, Nvidia lubab, et me teeme nüüd sellised, et see tunneb ära, kui töötab arvutis see tarkvara, mis siis kaevandab näiteks seda Ethereumi, mis on kõige levinum ja kõige tulusam, siis ta töötab 50% nõrgemalt, lihtsalt ei ole enam tulus, ei tasu ära ja mis tänu sellele võiks nüüd tuua tagasi ikkagi selle graafikakaardi nii-öelda normaalsete mänguriteni, et sellega just ei saa teha seda kaevandamist. Ja see on huvitav iseenesest, sest et kui sa Nvidia, ütleme, graafikakaardi tegija seisukohast vaatad, siis see, et pool maailma ostab sinu tooteid krüpto kaevandamiseks, sul peaks hea meel olema. Absoluutselt, jah. Sinu tooted lähevad hästi kaubaks, aga mängurid on tegelikult juba vist siin aasta, kui mitte rohkem, ma ei tea, on väga-väga vihased Nvidia peale. Et neil on see maine probleem, aga luba ma ennustan. Ma arvan, Nvidia on vaadanud seda ikkagi kapitalisti seisukohast ja küllap nad toovad varsti välja krüptokaardid, mis on siis poole kallimad. Luba, ma tsiteerin seda sama pressiteadet ja me toome turule Nvidia CMP-kaardid elukutsuseks kaevandamiseks. Ja need on kallimad. Nii et mõistatus on lahendatud. Aga soovime siis edu krüptokaevandajatele. Mängurite elu tundub natuke lihtsamaks. Kuigi see 3060 ei ole ju mingi super,
ütleme, see on selline tavamängurikaart, et me see on kõige 4K mängimiseks sihime ikka kõrgemaid, aga ma arvan, et Nvidia näeb võimalust võtta raha ära sealt, kus raha on ja kes neid selles süüdistada saaks. Nii see on jah, vaba turg. Aga meie lähme siit nüüd väiksele pausile. Digitund läheb nüüd edasi ja me räägime nüüd ühest sellisest asjast, mida me oleme oma kätega proovida saanud. Õigemini Henrik on seda siin vist, kui kaua sa nüüd testinud oled seda masinat, mille kohta ma sult küsima hakkan kohe? Umbes vist nädala või natuke rohkem ja mitte ainult testinud, vaid ma ikkagi ostsin ta ka ära, et ei olnudki testimasin, vaid isiklik ost lausa. No vot, ütleme nii, et me rääkinud vist oleme seda tüüpi arvutitest siin saates päris palju, sest kogu eelmine aasta võib-olla mulle tundub, et vabandagu kuulajad, kui liiale oleme läinud, aga see tundub olevat oluline ja huvitav, sest et me räägime muidugi uuest Apple'i sülearvutist, milles on siis M1 uue põlvkonna protsessor ja kui nüüd täpsustada, see, mis sinul on, ma saan praegu ka käes, jah, on siis MacBook Air. Praegu salvestab seda saadet meil siin, jah. MacBook Air, jah. Kas on ka kuum? Absoluutselt ei ole. Ongi mõned sellised asjad, mida ma lihtsalt saan üle kinnitada. Et me oleme siin tõesti kuude kaupa rääkinud nendest Apple'i uute protsessoritega arvutitest ja kui palju paremad need on kui eelmised. Ma siis lihtsalt kinnitan üle kõik need asjad lühidalt, mida me oleme teoreetilisel baasil siin kajastanud. Esiteks, see MacBook Air on täispassiivne, ühtegi ventilaatorit ei ole, mis tähendab, et ükskõik kui suureks seal koormus ka ei lähe, arvuti on täiesti haudvaikne. Tal ei ole ühtegi liikuvat osa, välja arvatud klaviatuur ja ekraani hinged. Mitte midagi muud ei ole. Ja teiseks, mina ei ole veel tabanud seda arvutit üldse soojemaks minemas kui normaalne selline ümbritsev toatemperatuur. Sellises normaalkasutuses. Praegu me ka sinuga oleme siin teinud, eks ole, kaugmeetodil üks kõva pool tundi juba olnud ja arvuti on põhja alt, no ma ei tea, vaevu märgatavalt võib-olla soojem kui see ümbritsev õhk, mis siin on. Et see on täiesti fenomenaalne, kuidas protsessor on ju täiesti hääletu ja samas ei tooda temperatuuri. Ta läheb soojaks siis, kui sa tõesti üritad, ma ei tea, tõesti veerand tundi järjest mingit koormusteste jooksutasin, et kus protsessor oli 100% koormuse peal pikemat aega, siis ta läks soojaks. Aga kui ma meenutan, täpselt selles samas korpuses, umbes aasta tagasi, oli Inteli i5 protsessor ventilaatoriga, mis töötas põhimõtteliselt kogu aeg. Ja sellest hoolimata see arvuti oli nii soe, et süles oli teda ebamugav hoida. Siis nüüd et need probleemid on nagu kõik lahendatud. Aga üks asi on soojus, aga kas sellega kaasas käib siis ütleme nii, et arvuti võib ju hoida temperatuuri niimoodi, et ta ei lasegi eriti palju tööd teha selle protsessoril. Ta on aeglane lihtsalt. Jah, kui ma siis võtsin kätte ja ikkagi jooksutasin neid teste, siis see arvuti oli sõltuvalt testidest, aga mingites testides oli ta kiirem kui mu 8-tuumalise AMD protsessoriga võimas lauaarvuti, kus on 4 hiigelt suurt ventilaatorit sees. et single core ehk siis ühe protsessori tuuma jõudluses on ta märgatavalt kiirem. See minu süles olev passiivne pisikene Apple'i arvuti ja mitme tuuma testides on ta üldiselt aeglasem, aga sellepärast, et tal ongi poole vähem tuumasid. See läheb juba natuke teoreetiliseks, aga kui mu lauaarvutil on 8 sellist täisjõudluses protsessori tuuma, siis selles Apple'is on siin 4+4 ehk 4 on täisjõudluses ja 4 on siis sellised aeglase töö või madala intensiivsusega tuumad. Ja sest kuna tegemist on sülearvutiga, siis ta ise lülitab kuidagi nende vahel, et sõltuvalt, et kui palju siis võimsust arvutile on vaja anda. Aga põhimõtteliselt see arvuti on peaaegu sama kiire kui mu ülivõimas lauaarvuti paljudes asjades. Mõnedes asjades on ta kiirem ja igapäevases kasutuses on see lihtsalt müstiline, sest kõik asjad juhtuvad kohe. Ühtegi hetke arvuti järel oodata ei tule. Kui ma teen arvuti kaane lahti
et hakkaks nüüd tööle, siis selleks hetkeks, kui see gaas üles tõuseb, palju see on siis 0,3 sekundit või pöidlaga tõstad kaane üles, siis on pilt ees, arvuti on wifi's. Ega mingit ärkamise aega ei ole. Ja samamoodi paned sinna sõrmele lugeja vastu, siis järgmisel hetkel on pilt arvuti valmis töötamiseks, et see kasutuskogemus on väga näiteks iPadilik, kus on samamoodi, eks ole, vajutad nuppu, põmm, pilt on ees, võtad sõrmejälje, põmm, järgmine pilt on ees, paned kinni, pilt läheb eest ära, et kõik käib nagu kohe ja selle arvutiga on samamoodi. See on päris hea paralleel tegelikult, et me kirjeldame praegu tegelikult seda vahet on ju, kuidas selline tavaline Inteli protsessoriga Mac või isegi ka PC sülearvuti on toiminud ja tegelikult see iPadi võrdlus on tegelikult ju päris õige, et iPad on samasugust tüüpi protsessoriga arvuti, mis ka kohe töötab ja nüüd on see toodud siis sülearvuti formaati ja see jõudlus on säilinud, et see on päris selline tabav võrdlus. Jaa, see on tegelikult on ikkagi täitsa müstiline ja kolmanda tabureti jala ma paneksin siia ka veel, kui inimesed veel ei ole poe poole astu. Ma just tahtsin küsida, see kolmas jalg tegelikult kus kõik toetub, on ju? On aku. Kui sa räägid nüüd akust, jah? Jah, ja akuga oli niimoodi, et 50% ekraani heledusega Wi-Fi's YouTube'i video striimimine on üks selline test, mida ma olen teinud. Siis MacBook Air pidas umbes 15 tundi, mis on ütleme, väga mitu tundi rohkem, võib-olla isegi praktiliselt poole rohkem, kui Apple'i eelmised sülearvutid ja rohkem ka kui ütleme, Windowsi sülearvutite maailma paremad. Ning tavapärast sellist tööd sõltub väga palju ekraani heledusest, aga ma ei tea, minul ongi tavaliselt kuskil poole peal see ekraani heledus, kui ma midagi teen, sest need Apple'i ekraanid on tegelikult väga eredad iseenesest, et see pool on päris palju. Siis ma saan, ütleme, 10-12 tundi, ma arvan, sellist järjest tööaega, kus arvuti on lahti ja ma aktiivselt teen midagi. Aga kuna teda on nii lihtne, nagu ma ütlesin, kinni panna ja jälle avada seda kaant, siis lähed korra laua juurest ära, paned kinni või ma ei tea, mõtled millegi üle või tuleb mingi pikem telefonikõne, võid panna kinni ja teha jälle lahti ja jätkata kohe samast kohast. Nii et ma arvan iseenesest, et sellised täispika tööpäeva saab kindlasti aetud ja ma arvan, et sellises nagu kergemas kasutuses, et aeg-ajalt vaatan midagi. Ma arvan, et sa saad mitu päeva selle sülearvutiga niimoodi hakkama, et selles mõttes on täiesti müstiline toode. Kuidas on mingite väikeste praktiliste erinevustega, oled sa kasutanud näiteks nii Chrome'i kui ka Safarit, et ma tean näiteks Inteliga Macidel on see, et Apple'i enda brauser on kuidagi ökonoomsem ja Chrome paneb ikkagi masina kuumaks. Oled sa mingit sellist vahet näinud? No hetkel me teeme seda saadet siin salvestame Chrome'is, kuna see tarkvara tahab Chrome'i, aga kuumemaks ta sellest nagu läinud ei ole, aga muidugi kõik testid alati on näidanud, et Safari on akule parem kui Chrome, nii et ma tegelikult kasutan valdavalt Safarit. Ja üks asi veel, mida ma arvan tuleks mainida, on see, et mina ei ole veel kohanud tarkvara, mis ei töötaks selle Apple'i uue protsessoriga. Kuna see on uus arhitektuur, palju tarkvara ei ole veel üle toodud, Adobel on seal, kes kasutab Photoshopi ja InDesigne, mingid sellised asju, et tasub enne vaadata, mis seisus see asi on. Täna ta ei ole veel 100% valmis seisus Adobe poolt, aga sellises nendes asjades, mida mina teen, ehk ma ei tea, e-mailid, kontoritöö, brauserid, tiimid ja Zoomid on ju, et see on küll täiesti probleemi vabalt nagu kulgenud, nii et mina ei ole kunagi varem nii head sülearvutit näinud, on see kokkuvõte siin saate lõpuks. Ja võib-olla võiks öelda, et teooria on saanud siis praktikas kinnitust ikkagi, et mis me oleme kuulnud, siis vastab tõele. On hea meel on tõdeda, et ei ole ajanud siin mingit jama viimased 2 kuud, et nii ongi, aga muidugi endiselt ma ütleks, et kellel ei ole otseselt nagu karjuvat vajadust täna sülearvuti järele, et siis ei pea minema seda hankima, sellepärast, et 2021 käesoleva aasta jooksul ikkagi Apple'il uued sülearvutid tulevad ja ka selle MacBook Airi disain on, kõik on hästi sellega, aga ta siiski on natukene vananenud. Et ta on ikkagi aastaid vana ja ekraani servad on natuke liiga suured võib-olla ja arvuti ise võib-olla natuke liiga raske või ma ei tea, veebikaamera ei ole väga hea ja iPhone'idest tuttavat näotuvastust ei ole näiteks, mida ma tahaks ja muud sellised asjad, nii et ma arvan, et on tulemas
paremaid Apple'i sülearvuteid varsti, aga kellel on hetkel sülearvutit vaja, siis, ja see hind 1139 eurot. Selle hinna eest, ma olen kõik läbi vaadanud, ei saa ligi lähedaseltki samasugust arvutit mitte kusagilt. Mitte keegi, mitte ükski tootja ei paku sellise hinnakvaliteedi, mugavuse, akuaja, kiiruse suhtega arvutit sellise hinna eest. Apple on nagu mõistlikkuse liider praegu, mis on väga haruldane. Nii et ikkagi taburetil kõik 4 jalga tegelikult on väga tugevad siis. Hind on ka, jah, meil on 4 jalaga taburet nimega. Aga Pro on muide ka olemas, uus Pro, aga mina võtaks Airi, sest et Pro'l on see vastik touchbar, mis mulle ei meeldi. Ja Pro on põhimõtteliselt sama kiire, ainuke vahe on see, et ta suudab oma seda täiskoormusel hoida põhimõtteliselt igavesti seda kiirust. MacBook Air kukub kuskil 10 minutist umbes läheb protsessor veidi aeglasemaks, sest siis seda kuumust on nagu liiga palju. Aga meil on vist aeg saate lõpetada. Just nii, aga aitäh kõigile kuulajatele, me oleme teiega tagasi eetris juba järgmisel nädalal. Nägemist! Digitund.